Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan-aq par dzaw pov-eu smr-anr dzaw ma. Aqduimaf par dzaw pov-eu smr-anr, yadzan 11-anr nae 15 lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof deuq aqduimaf par dzaw pov jeq pyeuf ma. Khoermirnae, yawbae naqba tiq lafkhoer aqduimaf nae dzaw dzeur yaf-euq sanqbof armawr deuq pyeuf-eu da, eu, na, an, e sanqbof armawr heudeuq-anr par gui pov-awq. Ghawqmya pov par gui pov-awq. Nymq tiq hmq lafkhoer, banqkeuv lafkhoer anr-eu arbof deuq yur-awr dawq dovlarni bof-awr laer aertaq mae lawq. Heugar ardanq bae tiq yawjeq maeqjeq bifmaeq naeqtaq-euq mae lawq. Heugar sanqbof armawr nyiq mawr yur-awr nae dawqtsuif dovlarni dawq bof-awr laer mae. Heugar aqbur aqli deuq janrhaw-awr lawq. Nymr jir nar saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq haw taef-a. Saqlaqma nae janr taq laer aqbur aqli deuq nae janr taq laer aqjox beugar nga laer parhaw ma lawq. Heugar yawjeq maqjeq tiq hmq naqliq laer bifnaeq taq-euq mae. Heugar tser-eu sanqbof armawr deuq aqjox aqjox bofdov nya nga aernar-iq, arneq, uqyaer, euleu, ya u laer bofdov nya mae lawq. Heu taef maqngeurni nuijeq dawqtsuif dovlar-eu jeq jav nar khawf, aqbur aqli deuq yurgawv nae bofdov nya taef-a lawq. Dawqtsuif dovlar sanqbof armawr deuq dawqtawvluf yawtsaq mae lawq. Saqlaqma nae janr-eu taef maqngeur khawf ni aqbur aqli deuq nae heugar tsaqler ni ghovtsaq nya nar-iq, yawtsaq mae laer bisiq mawf mir-a. Maeqpaw tiq hmq lafkhoer, lafov paw biftaq-euq arbof deuq yur-awr arkawv khoertav bof byan-awr laer aertaq mae lawq. Heugar jir teulof mae. Heugar sanqbof armawr deuq, daqter sanqbof armawr deuq ghawqmya mawr bifnaeq taq mae lawq. Ha, da, ma, sa, da, sa, ja, la, ya laer sanqbof armawr deuq ghawqmya mawr biftaq mae lawq. Nar heugar gardov yaf-euq aqgeu tsanr nga laer haw nae yabof-anr mae lawq. Paw biftaq sanqbof caev-eu deuq lawq. Aqbur aqli deuq yawqha yawqha jeqhu janr haw-awr. Jir nae aqduimaf saqlaqma nae janr taq nae durler nga lor laer daeq dzaq haw ma lawq. Ardan hawr-eu arlan ardur yanr ir-euq mae jeq. Saqdeuf jir maqanr, miqdiq jir maqanr-a jeq. Miqdiq jir maqanr, saqdeuf jir maqanr laer aer aer yuf-euq mae jeq. Aqbur aqli deuq hawr saqlaqma nae tsaq-ir-euq dur laer jan ma lawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, ardanq baetaq-euq sanqbof armawr boftsaf ghae-awq. Yawbae tiqcaev bofmaeq taq-euq gar haw-awr laer mae lawq. Heugar yawjeq maqjeq, aqda laer bifnaeq taq mae lawq. Aqda nar heugar yawjeq maqjeq bifnaeq, aqda yanr ir nga laer mae lawq. Dawqcaev tiqcaev dawqtsuif baw dawqcaev tiqcaev pyeuf ni boftsaf ghae-awr laer mae lawq. Aqda yar ir nga laer nya lawr, aqda ngaqshaq nyaef ir nga laer-awr nya, aqda hawq dzaqluf nga laer khawf aer nya mae lawq. Aqjox-aer khawf yawlaeq nmr maqaer khawf nae dawqcaev tsaqni bofanr-awr laer gui-awr laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Gar lafov paw arnanq, ardan, argui, arnav laer aer ghawqmya hmq janr taq mae lawq. Heudeuq-anr dawqcaev boftsaf ghae haw-awr. Heugar bof ngaejawr, lafov paw comment khawf ni-aq, bof-awr nae saqlaqma-anr narhaq nya mae aer lawq. Maqngeur nar khawf ni-aq, Messenger nae aer lawq, carbawr nae khawf ni-aq, nawmaf nae boftaq-euq jeq-anr bi hawq laf nya taef-a. Tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.